Hello guys. Kain po, kain. Yan, may adobo. Adobo ang ulam. Dami dyan. Ay, naku. Oh, with Pepsi. Pepsi 7-Up. Sarap ng ulam. Loto ni Madam Charlina. Manok pa rin. Kain. With zili. Hanapin ko yung ano. Ang pakpak. Kaon ta guys, kaon. Gamay mo sabaw? Kaon, sarap. Adobo. With makulay na kanin. Kain. Balenciana? Balenciana.